Карачан Батурдар күн көрсөлдөр таттатагы сулусчан огону сайнарар кийин көгүлээнинен 2-14 сылтан териллер. Карачан Батурдар оннюлара бастан утан эхелек тагымыгар ытыллыгыт болуанна быйыл улуус уяндарын кабан бэт сытытык аста Жанна Бурмистрова кепсир. Без састах Джулус Абекумов Черкек Уянын сүрбетчі болуттан талылан Крачан Батыр атынылырыхин кахаллан туран колонор. Уэрети такаи эмек үстэх. Агата спортмастера Вячеслав Абекумов уолын қас бирди хамсан ытын сүрегін нүңі ахарар. Без сатын бирди рэгонағы бұттар. Детоға еген тал бұттары? Бәртәмін күстэх оқтақ бұт. Өйдәқпен. Жылурунан кыйыга багатынан тута сөбілетоқ сүбі жылус тустуға үйіс мастардығыдығыр 2 болар. Бұқұрдық ұғыян састақ 15 ол, Крачан Батурдар ойнуларығыр 5 көрінге бұстылар, қаттылар. Уратута ен манна теренедері, бұс спортивный школа теренедерін сағырды бұд, ол әбетер сүйруге әме бәбіт осқылы бұд теренері қапсағайға нұржы, мастардығыр нұржы. Ендігінен бұл үже тағамай үддәті еққанады. Төрөппүт сүрәгін өрүкүппүт үгүз долгуюну өскеппит Крачан Батурдар ойнуларын кыйылагынан устааттогото барытыгар дегеттер Эдгар Неустроев болла. Эннекетин бу ойнулары республикага таһарар бага бар. Жанна Бурмистрова, Накентивина Куров, Саха телевидениете, Таатта.